Elok-elok lah, Diak. Teh paik nan kau buekan. Aceh! Alai, bebo jo. Ampa caliak teh manih ko, bana kau buek ah. Jan banyak petong lai. Lai mancari wak. Ni mancari kau. Tu mah gaji per hari tu mah. Den nampak nek manjadi manih satiok hari ka. Ya, tambah rancak kena. Tuka baju siap, pai golek wak. Ah, pilah golek surang. Boleh lah baju yang rancak setiap hari. Tu dah sekali pakai setiap hari. Baju den ndak ado. Astagfirullah. Salamo hari baju ko den bolian, Pak. Iyo, den tagak yang baru. Itu yang lamo-lamo itu, ketinggalan model. Ko ndak artis lah tu, gaya ko sosok ngartis lo. Iyo, dia sosialita. Tahu ndak ibu-ibu arisan ni, cincinnyo godang-godang. Dia ndak ado cincin. Cincin kawin ciek pi lah bakarek lo. Boli ko surang ndak bapiti mah. Ago noi laki kalau ndak bapiti. Eh, muncuang kau. Muncuang kau dulu jago lah. Den mintak nasi anyang ka depo, ah, nan kau agiah ka den ah. Anyang ka depo, den dapek dak piti nyo dah. Dah bagi piti 3.000 tadi nyo. Kau ambiak nasi kan ah, ndak konyang ndak kau lah. Nasi den ndak ado, ubi lai ado tu nah, sadang baubui lu. Kau bini den, Ci. Patuah kau ka den dak, eh? Baa nyo den ka patuah, piti den ndak ado, kalau ado piti patuah mah. Ado uang abang sayang, ndak ado uang abang tendang. Teh paik kau buek. Jan banyak lah cik minyak lai dah. Gulo ndak ado. Ado dah magiah piti untuak bali gulo. Makan je lah yang ado deh. Muatui den agiah sabulan, ndak sodang ko lah. Muatui sabulan, ma ka sodang sajuta sabulan nyo ndak sodang nak den lah. Cari ko urang, cari laki baru kau. Ka bawah laki dah. Kau lunas cicilan lah kau. Dah, tambah lah piti balanjo lai, ndak ado piti lai ah. Bisuak ko bali lado, lado kini lah naiak mah. Den caliak piti den lu, kok ado piti den. Den patang nimo gaji. Wah, ado. Ai, ka dapek duo satangah. Dah, bawa je lah piti dah, den ndak paralu lah, bialah den cari bisuak. Bisuak ado lai ado batanam di balakang tu nah. Bolian je lah iko tu, Diak. Ai, dapek duo satangah. Iko kan nambah-nambah cik gigi je tu. Salam. Ibu lo pagi, pagi magrib, pagi magrib je, pagi juga deh. Ini sedang heboh mah. Halo, Rin. Robeh bini kan, model tu ya. Nak goreng nak heboh, eh. Tiap hari je deh. Tu den makan je nyang ka depo den lagi, eh. Ang iyo lo, magrib-magrib ka rumah urang, ndak tahu malu ang mah. Ndak ado aja dah dek apak ang. Ko dek a kau. Ang nampak urang batamu ka rumah den, kawan den. Iyo, nak salah. Ambiak aia kan lah. Eh, dia nak ambiak salah. Iyolah, salah. Mana-mana tamu lo siko. Ang lah biaso mandi juo deh. Ambiak aia ka pigi siak. Eh, dia lah diambiak lo, Kang. Ang lah biaso mandi ambiak datang di dapua kan, opi dah tak dapua lima deh. Iyo, bah, iyo bini ang tu. Spoken lah mati bini ang, eh. Ayolah, muncang lah pado den, nak kecek den guno spoken. Ang den kirim ang gigi ang ko. Barantilah kau jadi artis orgen lai, lah kasa kau mah. Jadi bisuak barantilah kau jadi zumba-zumba lai. Zumba-zumba nak kau jolen jo. Alah, hubungan jo zumba. Kau lah kasa kau kaden lah. Eh, kalau di zumba nak sobok ada dah. Udah kita tu nge-gym kan sobok, ketika zumba. Samuncang juga. Ambiak aia, saya dah pergi kan. Ambiak lah sorang. Kau baja main teh cokak dek rumah tanggo urang lo, ha? Zumba, eh? Bentuk-bentuk senam apa? Oh, senam. Senam-senam nyo kalian. Tak tahu kalian. Kalau tak tahu, jangan ngecek. Ah, muncul-muncul nyo kau, ah. Sia ngecek zumba deh senam. Kan nyo tak tahu dia. Ide ngecek baduo, kau muncul-muncul nyo. Pai kau ka kana. Batalang baduo lu. Kau tagak minum, ambiak sorang dek aku. Bali madiku untuak bini, eh. Ibak, eh. Ndak mau jago muncuang, eh. Ah, paliang, eh, nek lima tiok tangan, eh. Mati ndak. Tapi den dai pandai jo. Nyambung inyo. Oi, gunjiang-gunjiang dek kalian muko dek, tek. Kanoran je kau, ko. Tu iyo. Kau bukan lagi tu pujinya. Pada kecekan, kau tagak minum ambiak sorang. Jan mau diugang lai, lai. Jan, jan. Rumah kau untuak kau pocah lai, gue. Syukur ijan yang ado tadi kan. Dibahas tek lai den cogel. Amun untuak urang gilo rumah, rumah untuak kau pocah, gue. Dia minta aia yang ka depo ni lagi. Uruik bicak tu pulang karajo, nyo ka depo, nyo potongan. Cogen je balik. Cogen je mah. Ado den cogen, ndak mau nyo namo den di KK. Poso. Itu deh. Nyo sayang ka den. Sayang, ndak mungkin tu jak mancungkiak deh pegang deh. Oi, aso-aso laki den cogen deh dia. Apolah, ang lai lah. Mangadu rumah tanggo urang je ang mah. Eh, tadi. Eh, kau ka rekam lah. Suruahlah inyo pulang lai. Inyo ka pulang atau udah, yang kadang mesti den bukain kain lagi jo. Baliak toko itu nanti si aman begitu kan. Nanti dah supaya. Dari rumah deh. Dadang bunuh anak lah tantu ya. Nunjuk sudah kalian ngunjang. Dek aku kah? Kok aman nyo lah. Aduh, siu nyo. Tadi ambiak tas ka den nah. Atau ka kampuang lah, leh. Kah? Di lua ang jantan dak amang ni salimuik, bawa salimuik ang dek pulang, leh. Lah, lah, barangkek lah kalian, leh. Hei. Keluar, keluar, keluar dari rumah den. Aman kah? Kalian. Jan baliak aja kalian, nak. Oi, pai lah, jauah-jauah. Oi, den minta maaf kau. Tak ado maaf-maaf dah. Bisuak ang jopek anang bagi ni. Dulu ang sabalum kiro den dah gadi. Kini dah ka manggadi dah, mah. Buatnyo. Pai lah cari bini yang rancak. Ndak, ndak.